Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab ib tsoom viv tsoom yaus, ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv thiab kuv tus hlub wb tuaj ua si na, wb tuaj ua si rau ntawm Moos Kas Xim no, ces wb los pw rau ntawm lawv qhov chaw dej sov na, wb los pw rau ntawm lawv qhov chaw dej sov. Muab tsom rau sab hauv. Dej sov na. Ces no dej, tus no yog dej sov nyob rau ntawm lub zos Phaj Caub lossis lub tsua Phaj Caub, nyob rau lub Moos Kas Xim lub xeev Vias Cas, sab qaum teb ntawm puab Luam Npas thiab Xa Las Pus Khum, hauv lub thawj tsua loj nyob hauv Phaj Caub, los nyob rau sab teb chaws Hmoob hu hais tias yuav mus rau sab teb chaws Loob Pus Hav Nqias, los yog yuav los rau lub Moos Kas Xim. Nyob hauv no yog qhov no yog txoj kev kaum teb mus rau sab nram no yog mus rau sab qab teb, puab rau sab Moos Kas Xim lawm. Sab laug tam no yog sab mus rau sab qaum teb, yuav mus lawm Xa Las Pus Khum. Tus dej kub ntawm no ntau caum xyoo mas nws kub heev, tab sis tam sim no mas kuj tsis kub heev lawm, kuj zoo dag lawm xwb. Kuj zoo dag lawm xwb, yav tag los lawm mas kuj tau kub heev. Es nyob rau lub teb chaws Nplog txog ntawm lub Moos Kas Xim no kuj tseem tshuav tus dej kub no muaj nyob rau qhov no, tab sis lawv kuj tsim kho zoo li ntawm no lawm. Yog leej twg ho xav saib thiab ho xav xyuas los ho tuaj xyuas. Qhov no yog Spring Hall na, qhia rau nej sawv daws li ntawd. Es qhov wb nyob ntawm no yog tsev so yom. Qhov nyob ntawm no ces lawv ua ib co me nyuam tsev so no rau neeg tuaj xaub pw yom, rau neeg tuaj xaub. Ib hmo no kuj tsis pheej pheej yig kuj tsis kim kim thiab na. Ib hmo no 150,000 na tus nqi nyiaj kij. Qhov nram no lawv kuj muaj hab a has tej ntawd thiab na. Tam sim no twb yuav tsaus ntuj, huab cua zoo kawg yom. Twb yog 5 moos tawm ntawd na. Huab cua zoo kawg, kuj muaj neeg lawv tuaj pw so ntawm no ces lawv kuj los da dej rau nram pas dej no thiab os. Wb twb tuaj ntawm no tsawg zaus lawm, koj puas nco qab lawm? Tuaj ntau zaus lawm. Tsawg zaus lawm? Tuaj ntau li tsib rau zaus lawm. Tuaj ntau tsib rau zaus los? Thaij koj ib chib hab. Twb yuav tsaus ntuj es pom koj liab. Muab yees yees li no tso rau saum huab saum cua, rau saum YouTube rau ib tsoom phooj tsoom ywg tau nrog kuv tus hlub wb saib ua ke os. Tej qho ua tsis zoo thiab ua tsis yog no los kuj thov zam txim ntawm ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom viv tsoom yaus, ib tsoom kwv tsoom tij na.